So neithiwr gafon ni yn sesiwn gyntaf yn ailgymysgu a chynhyrchu gydag Undaf. A nes i rili mwynhau. Gen i'm lot o brofiad yn y maes ar y funud, so oedd yn berffaith iddo fi, cos nath o just cychwyn o'r cychwyn. A sôn am y fath o meddalwedd mae'n defnyddio a rhoi bach o basic guide iddyn ni o sut i ddefnyddio fo, oedd yn berffaith iddo fi. A nath o ddangos iddyn ni sut i setio fyny drum track sydd fatha yn gynnalog i traciau ailgymysgu a chynhyrchu hefyd. So neithiwr oedd gynnon ni'r ail sesiwn a oedd o'n rili ddiddorol i glywed be oedd gyn pawb i ddweud am arbrofi efo'r meddalwedd dros y wythnos diwetha, achos mae pawb o lefylau gwahanol o brofiad yn y maes. Felly oedd o'n rili diddorol i glywed o pobl llai brofiadol fatha fy hun a pobl mwy brofiadol hefyd, so ni'n rili licio'r elfen yna. Oedd o'n rili braf ar gychwyn y sesiwn wrth yma i glywed jyst y fath o bethau mae pobl eraill wedi bod yn neud efo'r stems, achos mae yna gymaint o bethau sy'n ni'n gallu bod yn neud efo'r stems, so mae'n rili helpful i glywed be mae pobl eraill wedi bod yn neud, jyst i gael bach o ysbrydoliaeth a jyst bwnch o syniadau wrth ein gilydd. So dyna ni wedi cael ein sesiwn ola gyda Undaf yr wsos hon. So i orffen yr sesiynau i gyd, mae Undaf am anfon iddyn ni stems sy'n heb ei gymysgu o gwbl ar gyfer ei gan nath o wneud efo Edith, sef mwy o gariad. A dyn ni am cael just chwarae o gwmpas efo heina. Ond 4 sesiwn, 4 wsos, rili diddorol, dwi wir wedi mwynhau. So ni wir yn argymell yn y dyfodol, os mae'r urdd yn rhoi mwy o sesiynau fel hyn ymlaen, so ni wir yn argymell i chi just trio fo allan a gobeithio dysgu sgiliau newydd fatha fi.